Hai guys, selamat sore guys. Ini adalah proses untuk mesin baru kita guys. Mau kita naikin ke atas mobil guys. Persiapan live di kawasan Lorenda nanti guys. Jadi mesin kita baru, semoga ada lancar, sukses selalu guys. Dengan mesin baru ini, Bismillah, semoga sukses. Sebagai job, ada halangan job-job mangkung kita tetap lancar guys ya. Jangan lupa guys, saksikan live kami di kawasan Lorenda Jambi City guys.